Wah gila, gua kemalaman nih. Teman-teman gua udah pada nungguin. Woi. Halo semuanya, selamat malam. Jadi di malam kali ini gua mau setting Saritem. Jadi tuh tadi kan sore gue udah ke bengkelnya Mas Andi, terus motor gue di setting di sana karena Saritem tuh error, nggak tahu kenapa sih di setting karburatornya masih nggak beres juga. Akhirnya gue kesana dan alhamdulillah tadi pas dicobain ketemu pas sore-sore. Nah ini sekarang mau final settingnya, final tuning. Motor ini bakal dicari RPM atasnya. Masalah dari motor ini tuh sebenarnya gimana ya, lucu sih, lucu banget. Jadi tuh pas gue pakai karbu PWK 28KX itu yang dulu kan nembak-nembak. Masalahnya tuh bukan di karbunya cuy, ternyata masalahnya di packing knalpot. Anjrit nggak, packing knalpot gue bocor ternyata, udah jebol. Dan itu yang menyebabkan motor gue nembak-nembak, motor gue kering di tengahnya. Jadi packing knalpotnya jebol. Terus habis itu nggak lama kemudian kan gue beli PE. Itu juga nggak lama gue setting error lagi cuy. Jadi singkat ceritanya, PE yang gue pakai itu nggak ketemu settingan atasnya. Dan juga udah gue gedein main jetnya, masih kering juga. Dan tadi pas dicek sama Mas Andi, itu penyakitnya ternyata ada di kabel koil gua yang kendor. Anjrit Saritem parah banget. Gua nggak tahu deh pokoknya. Gua tuh sebenarnya udah nyerah nyeting Saritem waktu itu, mau PE mau PWK nyerah, tapi ternyata masalahnya masalah kecil cuy, masalah yang gua kurang teliti. Jadinya ya udah, karena gua juga udah capek juga kan. Sekarang gue udah ada catering yang benar-benar lagi sibuk-sibuknya, dan gue nggak keburu setting Saritem. Akhirnya gue bawa ke Mas Andi, dan Mas Andi menemukan penyakit-penyakit yang ada di Saritem. Gokil sih, itu penyakit-penyakit yang kayak apa ya? Ya boleh dibilang penyakit kecil, cuman dampaknya besar cuy. Bahkan gue kira tuh CDI gue yang rusak, ternyata enggak. Alhamdulillah. Tadi kalau misalkan CDI gue yang rusak, gue akan beli sih, gue akan beli baru. Cuman ya it's okay, nggak masalah. Jadi malam ini gue mau final setting di Pondok Indah, mau dicobain sama Mas Andi. Atasnya udah enak cuy. Yang kemarin tuh wadaw parah banget, atasnya nggak jalan anjir. Enak banget, jauh sama yang kemarin-kemarin. Wah gila, berarti PWK gue tuh sebenarnya bukan jarumnya, tapi packing knalpot gue. Ya udahlah, nggak apa-apa. At least tuh gue seneng sih, maksud gue gue udah berusaha gitu loh. Gue udah berusaha walaupun gue gagal, ya gue belajar gitu. Banyak banget transformer cuy. Cek angin sebentar deh.
angin gue sih kayak udah turun nih. Soalnya gue cukup lama, 2 minggu gue nggak pakai sari hitam buat jalan-jalan jauh, cuman buat ke pasar doang. Ya mohon maaf, pompanya lagi rusak. Ya sudah, nggak usah pompa. Wah, baut gue kendor nih kayaknya. Bodi gue masih getar-getar. Ini tinggal diatur di main jet doang, selesai sih. Mudah-mudahan ketemu nih malam ini. Atasnya sudah enak. Gitu barusan lewat pakai KR. Mantan motor balapku lewat. KR itu kepanjangannya kaleng rombeng. Kenapa kaleng rombeng? Jadi gua tuh custom knalpot. Jadi ceritanya gue ngedesain knalpot sendiri, hitungan gue sendiri buat motor balap gua. Tapi buatnya di bengkel temen gua adalah namanya Wijaya Knalpot di daerah Bintaro. Itu pas knalpotnya jadi pakai hitungan gue itu, suaranya berisik banget. Aduh, salah gue, persneling lupa. Berisik banget. Akhirnya gue namain itu kaleng rombeng. Tapi sampai sekarang nggak pernah gue ganti itu knalpot. Soalnya ya udah cocok banget sama spek mesin di motor gue. Coba minggir lu, mau geser mapping CDI. Ini udah gua isi dari IT2 sampai IT5. Kalau di CDI itu nomor 0 sampai nomor 4. Ada di sini nih dia. Ini gua coba yang IT3 nih. IT3 itu tertinggi di berapa ya? Kasih tahu nggak ya? Tertinggi di 38 derajat, 9500 rpm. Sepertinya enakan yang ini. Gua buka-bukanya cepet. Gue bejek-bejek, gue cuma pengen tahu responnya doang dari 0 sampai akhir. Tadi tuh emang gue bongkar kan di bengkel,
Gua ganti main jetnya 125 lagi. Pilot jetnya 45 tetap, tapi gua putaran anginnya 1. Awalnya 1,5 sekian, gue lupa. Pokoknya ban ini 1,5. Itu kosong. Kalau langsung di open throttle tuh kosong. Yang ini enakan. Free. Bismillah. La haula wala quwata illa billah. Nyari main jet, mapping ketemu. Terenak di 38. Ini sih gue yakin sih kalau gue pindahin lagi ke 39 gak enak. Ini udah enak banget responnya. Percaya deh pokoknya sama yang dikatakan dokter Boyke. Gue lagi nyeting Saritem dan juga ada temennya Saritem nih, si KR tuh yang warna biru, Satria FU juga lagi disetting. Jadi menurut Mas Andi, motor gue tadi baru pas juga cobain kan, jadi menurut dia motor gue udah enakan ketimbang yang lama. Tetap kabel koilnya sih kayaknya yang kendor, itu problemnya, problem cemen, cuman nggak terlihat. Nanti nextnya mungkin bakal dites lagi, tapi gue nunggu si Saritem mesinnya dingin dulu, baru nanti mau dites. Malah terbalik lu koslet. Kenapa? Naruh CD-nya nggak gampang dicolok, susah gue. Oh, ini lagi pasang CDI? Enggak, gue mau mapping juga. Oh, Mapping juga. tuh mapping. Salah. Ini ada Mas Andi. Bang, gimana bang jadi motor gue bang? Motornya Bani ya Satria F Suzuki. Nggak enak, gue pindahin mappingnya ke 38. Cuman kalau mapping sih gue ngerasa udah paling enak 38, pindahin ke 39 gak enak. Dan nanti sih tinggal mapping spuyer. Kalau kata gue tinggal mapping main jetnya aja, nyeting main jetnya aja. Jadi selain Saritem yang disetting, nah ini ada namanya KR. KR ini juga lagi disetting, CDI-nya sama. Tuh. Jadi tuh ini ibarat kayak Saritem versi sentulnya, versi yang bisa dibilang V2-nya lah, nanti bakal jadi kayak begini modelannya. Cuman itu batoknya lagi hilang. Lagi dilepas, lagi lu kenapa nggak pakai batok lagi? Lagi gue bersihin. Oh, lagi gue bersihin. Mau gue bongkar lagi nanti mau bodinya, mau gue bersihin lagi. Dalamannya lah ya, steamin aja tuh biar bersih mantap. Nih, ini spesifikasinya standar. Maksudnya bore up ya, maksudnya nggak bore up, standar 62 mm. Dia cuma ngandelin porting sama camshaft, knock-on as. Jadi sisanya semua standar. Dan ini juga bisa sampai 160 cuy. Tapi sayang ini nggak ada speedometer sih. Kalau misalnya ada speedometer, ini motor bisa sampai 160. Standar pun bisa 160. Kalau itu kan bore up. Jadi ya mirip-mirip dah. Cuma beda torsi doang. Sekarang mau dinyalain. Nyalainnya ribet. Mesti didorong dulu. Soalnya udah nggak ada kickstarter sama electric starter. Buset, kaget gua, anjrit. Kenceng banget suaranya. Gua udah lama nggak dengerin suara dia soalnya. Parah aja. Sekarang lu percaya kan kenapa gue namain kaleng rombeng? Berisik banget.
sepi kek. Minta didial ulang nih motor, kurang geleser, nggak seperti biasanya.